Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Merci, merci, mesdames, mademoiselles, messieurs. Bonsoir. Mesdames, messieurs, mesdames, mademoiselles, messieurs, bonsoir. Aujourd'hui, donc, mardi 11 octobre, nous allons vous présenter notre émission intitulée Le Kikongo pour voyage. Le Kikongo pour voyage est une émission préparée, organisée par Malaki Bakongo et elle vous sera présentée par le prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. Voilà. Aujourd'hui est un jour spécial. C'est un jour spécial parce que nous parlerons des cataractes du Congo. Nous parlerons de l'eau des cataractes du Congo. Nous parlerons de tout ce qui bouillonne en terre Kongo. Cette semaine était pleine, pleine, pleine d'activités. C'est pourquoi, jusqu'au dernier moment, nous avons essayé de mettre ensemble les textes importants que nous avons pensé mettre à votre disposition. Parce que ces textes, quand on les voit de loin, quand on les voit un après l'autre, on n'arrive pas à mesurer la densité que ces textes représentent. Donc aujourd'hui, nous allons essayer de faire cette mayonnaise, nous allons essayer de faire cette sorte de cocktail qui fera de manière que vous ayez un peu la quintessence de ce qui est en train de se passer au cœur de l'Afrique. Attention. Ngola kamana kutela ti ngandu belele, nsilandi mpaka, bungu dia baba mu mamba. Si Silu te dit que le crocodile est malade, faut pas lui prêter des intentions. Pas de doute, parce qu'ils vivent ensemble dans l'eau. Quand le crocodile hurle, lui, il sent les hurlements du crocodile. Ici, Malaki Makongo. Ici, Malaki Makongo. Voilà. Donc, c'est un peu les fourchettes, ce sont les pierres angulaires de l'émission de ce soir. Nous allons étudier, écouter les textes qui nous ont paru pertinents, de telle manière que l'on sache qui a dit quoi et dans quel sens. Remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonsoir. Pour ceux qui viennent de prendre l'émission en marche, sachez seulement que cette émission s'intitule Le Kikongo pour voyage. Et c'est un instant pour nous d'essayer de regarder dans les bas-fonds du fleuve Congo ce qui s'y cache, ce qu'on trouve là, ce qui bouge. Parce que très souvent, on fait semblant de vous présenter les choses comme si tout allait bien. Alors que, s'il vous plaît, nous sommes à la fin des temps. L'émission, je disais, s'appelle Le Kikongo pour voyage. Elle a été préparée par Malaki Makongo dans le cadre des activités de sa chaîne de télévision intitulée Malaki Afro Congo TV. Et cette émission vous est présentée par le prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. Je vais commencer par vous dire un poème que j'aime bien. Ndozi. Ndozi zani loto kaya lolo ya kimona meso. Ndozi zani loto kaya lolo ya kipwakadi. Mbizi tuvondele ku mpingu. Utuya paka ya lembo tela dia menga. Ndozi zani loto kaya lolo ya kihenene. Ndozi zani loto kaya lolo ya kimona meso. Ku mbingu tweleke. Mpimpa ya nkaka, tubingidi, tubingidi, tubingidi. Susukulu, i mu lumi nkabi. Ntwena wena manzangu, kubudi. Ka bu tuya paka ku kati ni kusulu, ni yatu siniaka. Tubwidi mu kudia nkasa za bintu. Ko zoko dia bintu, mu ntelo kubudi mbizi ya lembo menga, te olo kwa kiwempidi, mbongela mwana ibwidi, mu nganzila na yandi, mvula mpe tele na bwati. Ndozi zani loto kaya lolo ya kimona meso. Ndozi zani loto kaya lolo ya kipwakadi. Mbizi tuvondele ku mbingu ya lembo tela na menga, tuzi ya paka ku kati na kusulu. Ni yatu siniaka. Tubwidi mu kudia nkasa za bintu. Ko zoko dia bintu, mu ntelo kubudi mbizi ya lembo menga, te olo kwa kiwempi. Mbongela mwana ibwidi, mu nganzila na yandi, mvula mpe tele na wati. Ndozi zani loto kaya lolo ya kimona meso. Ntu zonso zibele ni tsenge mu niamba, wo mukanda mamba, ni mitu mia mbambi, minwa mia mwasi na mwasi. Wo si mwa nto, ni tilombo tusidi, mukunga ubwidi. E malembe ya nganga, e kia malembe, malembe ya nganga, e kia malembe, malembe, mu kwendela kankuka kia malembe, malembe ya nganga, o malembe. Ah, mvula ndolo. Chuma tela na nkesi. Mvula ndolo. Ndolo yati, iwila mvulo. C'est un poème de Mwanga Senga. Mwanga Senga, un doyen de la littérature kongo. J'estime qu'il souhaite une bonne guérison parce qu'il a des difficultés avec les yeux ces derniers temps. Alors, chers amis, je disais que on va aujourd'hui, c'est un nectar que nous avons devant nous. Donc nous allons le déguster. Parce que quand on vous apporte une information, bribe après bribe, vous avez des difficultés de mettre tout ça ensemble. Mais quand on vous amène cela bien, bien mélangé, bien mixé, vous allez vous rendre compte des difficultés que nous sommes en train de traverser. Sachez-le qu'il y a deux manières de quitter le pouvoir. Il y a une manière où on prépare le temps de quitter le pouvoir, on le prépare en bonne et due forme, dans la fraternité, la paix, dans le respect de l'adversaire. Parce que quand on monte les escaliers, disait de Varieux, quand on monte les escaliers, il faut saluer tout ce que vous voyez à chaque étage. Parce que quand vous allez descendre, ces mêmes gens seront là en train de vous regarder. Donc, quand vous voulez, quand vous savez, vous sentez que vous allez quitter le pouvoir, parce qu'on ne peut pas rester éternellement au pouvoir. Il faut savoir quitter le pouvoir les mains propres, en lavant les mains. Je sais que vous ne savez pas laver les mains, mais en lavant les mains. Il y a d'autres qui essaient de boutiquer, qui essaient de trafiquer, qui essaient de user de leur trafic d'influence, de leur influence, tertiaire influence, pour essayer d'imposer leur volonté. C'est pourquoi le crocodile de la forêt, le grand féticheur, a quitté sa table, sa réserve, pour venir amuser la galerie. Je pèse mon mot, pour venir amuser la galerie. On va les écouter et on fera des commentaires. Il y a des gens qui ont appuyé, il y a des gens qui ont dit, voilà, nous avons gagné et tout est au beau fixe. Il y a d'autres qui sont en réserve en train de lorgner pour savoir par où ils vont passer. Il y a d'autres qui se disent, mais nous aussi, le pays, il faut qu'on aille bouffer. Mais tout ça, ça fait partie d'un pays qu'on appelle Congo ou bien Kongo. Alame zololu. Kedika mpika natelama kuna nzo, ngyenda kizebe kwani kusesela fulu mwele. Aya. Azuzi kedika mpika natelama kuna nzo, ngyenda kizebe kwani kusesela fulu mwele. Kini sala pele kwani diambu diona yezebe. Bungu kini sala pele kwani diambu diona yezebe. Bwisi bwidiki, mbwetete mpe zimonekeneke. Ngonda nanga mane nsamina wili mwangana. Ntangu yifweni ngyenda tina bwe titolo. Bwisi bwidiki, mbwetete mpe zimonekeneke. Ngonda nanga mane nsamina wili mwangana. Ntangu yifweni ngyenda tina bwe titolo. Na malu matolo ntiana nge ni lotoko. Ntangu zonsoni nge ni kwe bandiki. Kuna malu matolo ntiana nge ni lotoko. Ntangu zonsoni nge ni kwe bandiki. Ka nzebi ani ko, tala me zololo, nzala kwa na kuyula ya ngatu na zaba. Mbo ni zolo yula, nde kansi malwaka, ni molaka. Ka nzebi ani ko, tala me zololo, nzala kwa na kuyula ya ngatu na zaba. Mbo ni zolo yula, nde kansi malwaka, ni monaka. Ka bu ni tama tanga mwatu, tala mpe kwa tawa. Mbazi mpe mboko wa ntela kwani, tala me zololo. Tala mpe kani mboko na zaba kwa, ka diambu ako. Ka bu ni tama tanga mwatu, tala mpe kwa tawa. Mbazi mpe mboko wa ntela kwani, tala me zololo. Tala mpe kani mboko na zaba kwa, ka diambu ako. A nani tela mio, ntangu zonsoni meni nge ni kwe bandiki, mpimpa zonsoni nge ni lotoko. Ntangu zonsoni meni nge ni kwe bandiki, mpimpa zonsoni nge ni lotoko. Eh bien, merci, merci, merci. Merci. Mazuzi kedika mpika na. Merci, merci, merci. Voilà. C'est une très belle chanson de Jacques Loubelo. Une belle chanson, Luzolo. C'est l'amour, la paix, la fraternité, comme aime dire Yaya Lukongolo, yenge, yenge, yenge. Donc, s'il vous plaît, je disais qu'on va essayer de faire une sorte de cocktail sur ce que nous entendons au Congo, ce que nous avons appris cette semaine-ci. Et on fera la part des choses avec ce que nous avons entendu dans le passé. C'est un peu difficile. C'est un peu difficile parce que nous avons une courte mémoire. Nous avons une courte mémoire. Les choses se passent devant nous. Nous sommes témoins d'une réalité historique. Mais on n'arrive pas à s'accrocher, on n'arrive pas à savoir que nous sommes, dans tout cela, nous sommes les dindons de la farce. Nous n'arrivons pas à savoir que tout cela va peser sur notre passé, sur notre présent, sur l'avenir. Tout a commencé par une réunion. Une réunion qui a eu lieu à Paris. Une réunion, une réunion conduite par l'amiral, disons, le deuxième, la deuxième personnalité du pays, du Congo. Et cette réunion, s'il vous plaît, pour certains, elle s'est bien passée. Pour d'autres, ils sont restés Je disais que pour d'autres, ils sont restés sur leur soif parce qu'ils se disaient que le Congo est en train de traverser des moments difficiles et que ce serait l'occasion. Ce serait l'occasion de pouvoir se regarder en face. C'est l'occasion de se regarder en face et d'essayer de régler les problèmes fondamentaux, ceux-là qui nous empêchent d'aller de l'avant. Tous les pays sont en train de prendre le train, mais nous, on n'arrive même pas à le prendre en marche. On vous a dit. Peuple congolais, eza nga wa bino mobundeli ya mboka Congo RDC, le commandant suprême, le chef de tous les Bakongo de la diaspora, Croco Aluozi. Naye na lombangu malgré fatigue mpo nasala vidéo oyo, mpo l'heure est grave. Tshilombo na bato na ye ya UDPS ba toucher bisika fallait pas ba toucher. Bakamati territoire nyonso ya Luozi, ba Manianga nyonso, bakomisi bango bato ya Congo Brazzaville. Délégation euti Kinshasa, composée de généraux et de certains hauts cadres ya UDPS. Bake ba déplacer ba bornes nyonso oyo ezalaka entre RDC na Congo Brazzaville. Batekeli yango ba Rwandais, ekomi ya ba Rwandais. Donc côté wana nyonso ba rattacher yango na Congo Brazzaville, mais eza ba Brazzavillois te, eza nde ba Rwandais bato bazwi côté wana. Peuple Mukongo, boyeba que monguna na bino ezali UDPS, ezali Félix Tshilombo. Ba bornes wana lokola ba déplacer yango, bayeba que makambo wana ekosimba te. Parce que ngai moko nazolobela bino awa, naza témoin, nayebi place ba bornes wana ezali. Parce que Cet homme de la diaspora Kongo, de la République démocratique du Congo, est en train de dire que dans le sud-ouest du Congo, des bornes ont été déplacées. Des bornes vers Luozi, Manianga, les bornes ont été déplacées. Mais pas par les Congolais. Ça a été déplacé par les Congolais de la RDC en relation avec les Rwandais. Parce que le Congo-Brazzaville veut vendre ce pays à Kagame, le président du Rwanda. Nous savons que déjà dans la partie nord-est de la République démocratique du Congo, à Kivu, je ne sais pas combien de morts que cela a déjà causé. À cause du coltan, le sang est en train de couler. Nous avons tous les ordinateurs, nous avons tous les portables. 80 % de ce minerai vient de ce côté-là. Nous savons aussi, du côté du nord-est, c'était l'ouest, hein, à Kivu, c'était, non, c'était l'est. Maintenant, du nord-est à Kulamutu, là-bas aussi, nous avons des bruits de bottes. Les Teke et les Yaka, un peuple qui a toujours vécu ensemble depuis des millénaires, ils sont en train de se rentrer dedans. Dieu seul sait pourquoi. Mais nous savons qu'il y a la mainmise rwandaise là-bas aussi. Nous avons appris aussi, officiellement, que sans l'accord des chefs de la terre, le roi Makoko, le président du Congo, a vendu Maluku dans le nord de Brazzaville. Il a vendu ces terres-là au Rwanda. Mais nous savons que tout cela, il a déjà amené, au lieu d'amener des brouettes, il a déjà amené des hélicoptères là-bas. Il y a neuf hélicoptères là-bas déjà. Sans compter que Air Rwanda, Rwanda Air dessert Brazzaville. Et donc, il y a des gens qui sont en train de venir, se présentent comme étant des hommes d'affaires. En fait, c'est des hommes armés, c'est des hommes en armes. Et on sait que le sang va couler. On sent et on sait que le sang va couler. On sait qu'il y a la Francafrique qui est présente à Brazzaville depuis la nuit des temps, depuis De Gaulle et les autres. On sait aussi que Wagner est là. Le ministre des Affaires étrangères était là officiellement, nous l'avons vu tous. Et de l'autre côté, la grande tortue, l'Angola est en train de regarder. L'Angola est en train de regarder. Pour que le président Sassou revienne au pouvoir, c'est l'Angola qui l'avait aidé, qui est venu bombarder Brazzaville. Aujourd'hui, il est en train de faire des business avec avec le Rwanda. Cela se fait-il ou se fera-t-il au détriment de l'Angola ? Je ne sais pas. Moi, je ne dis que ce que je vois. Que s'est-il passé à Paris ? Que s'est-il passé à Paris ? Essayons de suivre cette vidéo et de temps en temps nous arrêter pour voir qu'est-ce qu'on a entendu exactement. Excusez-moi. Ah, ben là, nous avons des amis que nous connaissons. Ils sont là. Qui se ressemblent s'assemblent, dit-on. Le calumet de la paix. Leurs exactions hier n'étaient qu'une façon, disent-ils, d'afficher le souci de se faire entendre, le souci d'être mis au bord de la route, disent-ils encore, alors qu'ils ont la force, l'intelligence et l'énergie débordante de construire la nation. Ils rétablissent les ponts du dialogue détruits par eux-mêmes et s'engagent à décourager ceux qui rameront à contre-courant cette nouvelle dynamique qui s'installe. Nous, on ne fait qu'entendre. Nous, on ne fait qu'entendre. C'est-à-dire que le gouvernement de Brazzaville se présente ici, les mains blanches. Elle n'a rien fait. Elle s'est bien comportée, elle n'a rien fait. Tout le mal vient de ceux de la diaspora, les combattants, c'est ceux-là les mauvais. Et ils disent, ils nous font dire, peut-être pas nous, mais ils disent, à décourager ceux qui rameront à contre-courant cette nouvelle dynamique qui s'installe, de construire la nation. Ils rétablissent les ponts du dialogue détruits par eux-mêmes et s'engagent. Donc, ils rétablissent les ponts du dialogue, les ponts qui ont été détruits par eux-mêmes. Eh oui. Alors, que disent-ils ? Qu'est-ce qu'ils disent exactement, ces hommes qui se disent être des combattants, les combattants du pouvoir de Brazza ou les combattants de la liberté, de la paix au Congo, je ne sais pas. Notre présence dans ces lieux renchérit notre disponibilité et notre bonne volonté à œuvrer ensemble pour la restauration de notre unité nationale. Nous ne sommes pas les représentants d'un parti politique précis. Nous ne sommes pas les vassaux d'un homme politique particulier. Nous sommes des citoyens qui pensons avoir accès. J'aimerais que vous compreniez une chose. En politique, très souvent, on dit à haute voix le contraire de ce que l'on pense. Quand quelqu'un vous dit que nous ne sommes pas des vassaux d'un homme politique quelconque, ça veut dire qu'il est. Qu'ils ne sont pas les porte-parole de je ne sais quel pouvoir, ça veut dire que c'est ce qu'ils représentent. Ça, c'est la politique, elle n'est pas née aujourd'hui, elle fonctionne comme ça. Pas les représentants d'un parti politique précis. Et pourtant, c'est vrai, la majorité de ceux qui sont là défendent le pouvoir de Brazzaville. Nous ne sommes pas les vassaux d'un homme politique particulier. Nous sommes des citoyens qui pensons avoir accès à la marche de la nation et pensons avoir un mot à dire. Notre souci est de ne pas rester sur le côté de la route alors que la nation avance. Voilà. Notre nation n'avance pas, notre nation stagne. Notre nation n'avance pas, notre nation stagne. Même les étudiants n'ont pas de passeport pour aller étudier. On va juste les écouter jusqu'à la fin et puis... Nous avons besoin de nous faire entendre, nous avons besoin de contribuer à l'avancement de la nation de par ce que nous avons appris chez autrui. Le ministre vice-amiral, secrétaire général du Conseil national de sécurité, Jean-Dominique Okemba, a acté ses engagements qu'il portera à la connaissance du président de la République, Denis Sassou Nguesso. J'ai l'honneur et le devoir de vous transmettre les félicitations de Son Excellence Monsieur Denis Sassou Nguesso, président de la République, chef de l'État, pour votre éveil de conscience et pour votre civisme. Une déclaration des combattants, dite déclaration de Paris, a sanctionné cette rencontre. Le secrétaire général du Conseil national de sécurité, Jean-Dominique Okemba, a Hier, on nous a dit : nous avons brûlé le Pool et le ciel n'est pas tombé. Moi, je pensais qu'ils seraient venus pour nous dire : on n'avait pas seulement brûlé, mais on avait aussi coupé les arbres. Je pensais qu'il était venu nous dire que maintenant nous sommes en train de faire repousser les arbres que nous avons coupés. Acté ses engagements qu'il portera à la connaissance du président de la République, Denis Sassou Nguesso. J'ai l'honneur et le devoir de vous transmettre les félicitations de Son Excellence Monsieur Denis Sassou Nguesso, président de la République, chef de l'État, pour votre éveil de conscience et pour votre civisme. Une déclaration des combattants, dite déclaration de Paris, a sanctionné cette rencontre. Signature à Libreville, au Gabon, d'un accord de projet du Voilà comment on règle les problèmes dans ce pays-là qu'on appelle le Congo. Le Congo. Comment peut-on en arriver là après ceci ? Mes chers compatriotes, je suis en difficulté. Je me bats contre la mort, mais cependant, je vous demande de vous lever. Allez-y voter pour le changement. Je ne me serai pas battu pour rien. Battez-vous. Je ne me serai pas battu pour rien. Levez-vous comme un seul homme. Faites-moi plaisir. Je me bats sur le lit de mort. Vous aussi, battez-vous pour votre changement. Allez-y. Il y va de l'avenir de vos enfants. Battez-vous. Merci. Le monsieur qu'on vient d'entendre s'appelle Parfait Kolélas, s'appelait Parfait Kolélas, après avoir dit ce que vous avez entendu. Il est passé de l'autre côté de la vie. Mais malgré cela, malgré cela, les gens continuent à s'amuser. Les gens continuent Tata Mankampa, Tata Marc Bisingu, wana mbambukulu a moyo ya nsamu mia yoka ku nsi eto, utu ku tizunga kieto. Samu wafwila mama Ndona, kuna Kongo dia Ntotela, ni mu tulendi beto, ubatubelele mu Kongo mama Tchaki. Ni wafwila mama Ngunga, ni wafwila Kweta Mbongo, wafwila ya Milongo, na mayama bana tata Mbembo. Ni wu mpe wafwila tata Biza, ka mu ndongo ta samba ndongo, ubasila ya bebole kura, ukakotela maboloko kuku Kongo. Ntangu yayenda tata Kolela, luyalu ni lwakanga mpundu, si twamana kumubonda bala bandi kulo kulo menga tubomba kuka. Wakapamuka ni nsangu zeka kwiza nsi ku nganga lungolo ko bawidi. Bampala bata kwe wonde, baka mu nzadi bambe balusa. Mabanza mayiza nzito choka kweto kuna bula, mbote diaka kani mu ndina, kacho kwe pungu ni kwe zele, nkuku ya chigala ni yo ya mbambi. Tweri panza kuyoka, cheri yoka, dilu choni mu nzo eto cheri kwikota, mu nimbu me wa mpila yi, choni ku masangi beri kulanda. Kango Matsosa basa wonda Davi, tata Pablo ni Kabila, basa mu koma nzonzo ngalazi bakoma mfumu Yesu. Ya yoka ya kibosi nya bunzana, tata Bindi kumbe nya kazebi. Bawonda yaya bene na musunda ya mwana tata Bindi. Nya busafu mi bayirika tata Mungala, nya gana bantu chari. Bamugana mwana ukabuta kasitula mukazi mama chari. Tata Mungala ni kanyonga, sinkubuleno kwani nafwa mwana wonsi katula nsoni mu meso, tata mpasi kumfuka kwa dwa kuka. Batukotela ya chibwende mu misuka, na foto ya takolela ku mantwala. Twabanza chiboba beto twedwa bwana choni kufwa kwa tuli kwe bwana. Emile nga nkumbu kwa yasala. Ah, mama Tchade, basa kumulosa mu mashini, mu kanto mashini ni mabakumba. Papa Buba ye mubonga, mvumbi kwa bamona, aba mama ni badila, babinyonya bamana ya kumba. Tata Mankampa ni kadila, amama bala me bawide, atata Nkumbi kala, kanga di mele nzembe tata. Lumbu ti bawonda ya ituma, nganga za matumbu ni zadila, nga matumbu tutumbu ni kweto, bunganga busiri ya kwa tisamuko. Ngati nkala bayiwonda bantu, ha kati dia zandu tata Marke, bamama kudirila kunsa mutima bu wakasaki dilu bisi kutunga wele. Kama sembo. Chers amis, vous m'excusez parce que nous sommes en train de parler des choses qui sont graves, graves et difficiles à supporter, à entendre, pour ceux au moins qui connaissent comment est-ce que les choses se sont passées. Le Congo est notre pays. C'est notre maison. Si on ne met pas de l'ordre, si on n'arrive pas à se pardonner, si chacun vient avec son excès de grandeur, moi j'ai vaincu, moi j'ai brûlé le Pool, on n'a rien fait. Si on dit, ben, eux, c'est eux, ils sont en train de, voilà, et on va revenir au même point de départ. Moi, je vais vous faire écouter des textes. Je vais vous faire écouter des voix, des gens qui ont parlé, qui ont dit des choses. Est-ce que vous savez pourquoi, comme a dit Serge tout à l'heure, le ministre Hugues Ngouélondélé qui arrive en France pour rencontrer la diaspora congolaise choisit de, je ne peux pas dire choisit, peut-être qu'il n'avait pas le choix, de rencontrer les combattants, et l'amiral Okemba vient et fait la même chose ? Vous savez pourquoi ? Non, non, je ne sais pas, j'étais très surpris. Oui, vous êtes surpris, mais je vous dirais que c'est parce que c'est la seule structure organisationnelle fiable. C'est votre interlocuteur, il faut l'accepter. C'est votre interlocuteur aujourd'hui. Si on veut parler, il n'y a pas une autre structure engagée comme les combattants en France. Voilà pourquoi c'est les plus visibles et voilà pourquoi c'est la cible du pouvoir comme interlocuteur. Ils vous représentent. Il faut l'accepter. Ce que je veux dire, c'est qu'il peut y avoir des associations comme ça, mais il faut qu'il y ait comme l'association Umbrella, comme parapluie, qui rassemble tout le monde. C'est comme une fédération. J'aimerais juste, pour ceux qui nous suivent, vous mettre un lien. Si vous avez le temps, cliquez dessus et allez voir. De notre frère Ziana Tivou, j'aimerais dire que nous sommes dans une logique, une logique qui n'est pas pluridisciplinaire. Un seul parti, un seul peuple. Moi, j'ai dit, les autres doivent se taire. Une seule logique. Vous tous venez vous agréger à ce que nous avons créé. Et il le dit si bien. Il le dit si bien. Donc, il crée des représentants, des gens qui doivent parler en notre nom, sans que ces derniers n'aient le temps de venir nous voir. C'est comme à l'ONU, la France parle au nom des pays de l'Afrique. La France parle au nom de l'Afrique, alors qu'il n'a pas eu l'aval d'aller parler au nom de l'Afrique. Alors qu'il ne connaît pas les problèmes africains, plutôt c'est lui qui les cause. On va écouter ce curieux, les intellectuels africains. C'est curieux. Il vous le dit, il n'y a pas de choix. Il n'y a pas de choix. C'est la seule voie qu'il faut suivre. Écoutez, écoutons-le, écoutons-le. Il n'y a pas une autre structure engagée comme les combattants en France. Voilà pourquoi c'est les plus visibles et voilà pourquoi c'est la cible du pouvoir comme interlocuteur. Ils vous représentent. Il faut l'accepter. Ce que je veux dire, c'est qu'il peut y avoir des associations comme ça, mais il faut qu'il y ait comme l'association Umbrella, comme parapluie, qui rassemble tout le monde. C'est comme une fédération. J'aimerais juste, pour ceux qui nous suivent, vous mettre un lien. Si vous avez le temps, cliquez dessus et allez voir. Je vais juste le dire pour ceux qui sont peut-être sur des petits téléphones. HCRCE242.com. Je reprends, www.HCRCE242.com. Les gars, c'est très facile, hein, de jeter l'opprobre sur la diaspora congolaise. C'est très facile. Et cette facilité, on sent très bien, hein, c'est cette manière aussi entre nous de servir la soupe au pouvoir de Brazzaville qui, lui, ostracise la diaspora et qui n'aime pas la diaspora. Moi, je l'ai toujours dit, qu'il n'aime pas la diaspora. Depuis 5 ans, une femme, Agnès Sununu, fait le tour de l'Afrique et de l'Europe pour rassembler la diaspora. Je vais dire ça avec beaucoup de gravité. Mais que fait le pouvoir de Brazzaville ? Zéro. Appelez monsieur Ngakosso. Il connaît le Haut Conseil représentatif des Congolais de l'étranger. Appelez le Premier ministre, Collinet Makosso. Il connaît le Haut Conseil représentatif des Congolais de l'étranger. Appelez Rodolphe Adada. Appelez Mamadou Dekamo. Appelez monsieur l'ambassadeur au Sénégal. Mais monsieur, vous rigolez ou quoi là ? Mais attendez. Moi, j'ai mouillé le maillot. Moi, j'ai mouillé le maillot. Nous avons fait depuis 5 ans. C'est la Covid qui a bloqué ça avec Agnès Sununu. Nous sommes allés au Sénégal rencontrer la diaspora. Nous sommes allés au Maroc rencontrer la diaspora. Madame, nous étions allés en Côte d'Ivoire rencontrer la diaspora. Demandez à monsieur Ngakosso, le ministre des Affaires étrangères, combien de diaspora a-t-il rencontré ? Appelez-le, posez-lui la question, combien il a fait une seule réunion à Dakar après que nous soyons passés ? Parce que les gars ont eu peur. Cette organisation n'est pas la leur. C'est pas eux qui ont monté cette organisation, mais c'est nous, de notre propre initiative. Et madame Nounou met son argent, les gars. Elle met son argent. Elle est chef d'entreprise. Elle paie les billets. On part parfois à trois ou à quatre ou à cinq. Séjour une semaine dans un pays. Mais les gars, mais vous rigolez. Nous sommes allés en Allemagne. Nous sommes allés en Italie. Nous sommes allés en Belgique. On a aujourd'hui une représentation en Ukraine, pardon, en Turquie. Et qui l'a fait ? Demandez à monsieur Jean-Claude Ngakosso combien de diaspora a-t-il rencontré avant de venir cracher sur nous pour nous. On est organisé, les gars. Mais c'est le pouvoir qui ne veut pas de nous. Le pouvoir, parce que cette organisation n'est pas venue de son initiative, que le pouvoir de Brazzaville ne veut pas l'entendre et lui donner tout ce qui est nécessaire pour exister officiellement. Toutes les démarches ont été faites, messieurs. Il y a aujourd'hui quelqu'un à Brazzaville, je ne vais pas donner son nom, qui a fait les démarches à la primature, aux affaires étrangères, partout où il fallait être pour que cette organisation soit reconnue. Aujourd'hui, zéro. Donc, j'aimerais répondre, peut-être pas directement, à Robert Célestin. Qu'a fait le gouvernement congolais pour les étudiants qui sont partis d'Ukraine jusqu'à ce jour ? Qui aujourd'hui répond des étudiants venus d'Ukraine ? C'est le HCRCE, en lien avec la Maison des Camerounais de France. Appelez l'ambassade du Congo à Paris, demandez-leur où sont les étudiants, ils ne savent même pas. Demandez-leur combien d'étudiants étrangers congolais qui sont venus d'Ukraine sont-ils, dans quelle situation. Ils ne le savent pas parce qu'ils avaient abandonné depuis longtemps. Mais moi, je peux vous le dire. Et si vous appelez Agnès Nounou, elle vous le dira. Appelez monsieur Ngakosso, posez-lui la question, combien d'étudiants sont partis ? Quand le peuple est en colère, ça donne ça. Tirikeno ntinu, tirikeno ntinu, tirikeno ntinu, tirikeno ntinu. Yo koboya kotala bapasi tokomona. Yo koboya kotala bapasi ya ba peuple. Yo koboya kotala ce que voit le peuple. Keba. Tirikeno ntinu. Yirikeno ntinu. Tirikeno ntinu. Yene. Tirikeno ntinu. Tokotika te. Tirikeno ntinu. Alain Akwala, Hugues Telengolo, l'homme de 100 ans. Yo koboya kotala ba ministre bakoyiba. Biso tokotala. Yo koboya kotala ndenge mboka ekokufa. Tu refuses de voir ce que voit le peuple. Keba. Henri Njomo, Eloma Mpuya, Yirikeno ntinu. Mora Nzambe, Jean-Dominique Okemba. Yirikeno ntinu. Yele. Elle vient d'être déjà quatre villas. Toi, tu viens d'être nommé, il y a 8 mois, tu as déjà six châteaux. Kingandi vient d'être nommé, il y a 4 jours, il a déjà 20 voitures. Yo okoboya kotala bapasi tokomona, keba. Eh ben, ça c'est Monsieur Youss Band. Monsieur Youss Band est en train de dire à ceux-là qui ont, parce que la politique, c'est la gestion de la cité, donc il est en train de dire à ceux-là qui sont les gestionnaires de la cité congolaise que quand vous pensez à vos ventres, il faut aussi penser au ventre du peuple. Le ventre du peuple est malheureusement vide. Toujours vide. Alors, nous allons écouter un monsieur qui va nous dire ce qu'il pense de ce qu'il a entendu cette semaine-ci. Yenge kieno, yenge kieno, restez puissamment bénis. Force à chacun en particulier. Vraiment, courage, hein, courage et force à vous. Force à vous. Nous allons échanger sur tout ce qui est en train de se passer. Un peu d'actualité comme dans la toute profondeur de tout ce que nous avons en face de nous. Nous sommes en train d'avancer petit à petit. On est en train de s'approcher de ce cible-là. Ah, de cette cible-là. On est en train d'avancer. L'ours est blessé. L'ours est en train de prendre les coups. Mais ce n'est pas terminé pour l'ours. Les dents comme les griffes de l'ours ne seront pas arrachées. Bien. Ne sous-estimons pas ce qui est en train de se passer dans ce monde-là. Nous avions commencé par dire : faites des prévisions. Ah, provisions, provisions. Faites des provisions. Ayez tout ce qui peut être utile pour la survie, notamment l'eau, le charbon, les médicaments, le sel, l'huile, le sucre, les pâtes, la farine et tout ce que vous pouvez avoir, tout ce que vous pouvez stocker. Surtout les conserves, mettez-les à côté. Mais tout en notant que c'est pas statique. C'est pas statique parce qu'on ne sait jamais, on risquera de fuir, de se déplacer d'un milieu à un autre. On ne sait jamais. Donc, par précaution, il faut avoir de l'argent liquide. C'est important. Il ne faut pas garder l'argent vraiment dans les maisons protégées là. Mais plutôt, il faut en avoir avec soi. C'est important, on ne sait jamais. Toutes les fois, observons ce qui est en train de se passer. Nous n'ignorons pas ce qui est l'oxygène que nous sommes en train de respirer maintenant. C'est suffocant. C'est suffocant. Nous avions dit, bien sûr, dans des vidéos passées. Il y aura des gens, bientôt là, sur cette terre-là, il y aura des gens qui ne vont plus dormir jusqu'à ce qu'ils quittent cette terre-là. D'autres sont déjà partis sans qu'ils ne dorment jusqu'à ce qu'ils sont partis. Ouais, ils ont souffert du manque de sommeil. Et d'autres vont partir. Également, nous avions dit en ce temps, vous allez vous en rendre compte que nous avions dit certainement et fermement et en vérité, nous avions dit la vérité. Parce que vous finirez par accepter de gré ou de force ce que nous disons. Beaucoup de gens ne vont plus dormir jusqu'à ce jour-là. Mais tous ne sont pas dans la liste de ceux qui ont été ciblés. Mais d'autres vont connaître cela par le choc, le poids de ce que l'humanité est en train de traverser. Ça va leur donner ce traumatisme-là, ça va leur ôter la tranquillité, la paix, ça va perturber leur nuit, et c'est cela. Mais parmi ceux qui ne vont plus dormir, dans la liste de ceux qui ne vont plus dormir, figure Sassou Nguesso, sauf qu'il ne le comprend pas. Eh oui. Je ne sais pas s'il faut t'appeler mon roi, s'il faut t'appeler mon vieux, je ne sais comment t'appeler. Sauf que je suis désolé, tu ne vas plus dormir. Tu pourras rassembler la totalité de tes féticheurs, de tes magiciens, de tes pasteurs, de tes prêtres. Tu pourras faire rappeler le kimbanguiste là, qu'il a fait appeler la fois dernière de Kinshasa, de Nkamba. Il pourra revenir. Il va rien faire. Tu vas prendre des somnifères à des doses vraiment extrêmes qui pourront peut-être te permettre de dormir 30 minutes, 1 heure. Mais tu auras des nuits blanches. Malheureusement. Et cela t'avait été dit déjà. C'est bizarre, et pourtant tu es un grand panafricaniste, un grand panafricain. Mais un panafricain qui n'arrive pas à lire les signes du temps, à comprendre où va le monde, à comprendre les tendances géopolitiques, malheureusement. Un panafricain qui n'a pas un discours à la hauteur du panafricanisme. Même pas un discours, même pas un quart du discours. Il n'y en a pas. Un panafricain qui tue les Noirs, qui affame les Noirs, qui endeuille dans ton pays. Tous les jours, il y a des accidents de la route. Tu ne t'inquiètes pas. Ni ton ministre de Transport, ni ton ministre de la Santé, personne ne s'inquiète, ça vous arrange. Et Sikisa mamba mu meso. Oh, mu meso. Azala losa bunyenze. Losa bunyenze. Vungula mbembo wa tomba yo. Oh, tomba yo. Vungula ya mwelo nyenze. Wasemo. Oh, Wasemo. Sekemba, nte kuna mpiema. Nte kuna mpiema. Bofwana muna kamongo. Oh, mongo. Musenga mbe bia di kia ntama, kia ntama, kia ntama ye. Ntele wo. Ambe ntele wo. Ntele wo. Ambe ntele wo. Ntele wo, ti wo wakana. Wakana, wakana. Ntele wo. Oh, ambe ntele wo. Ntele wo. Ambe ntele wo. Ntele wo, ti wo wakana. Bomona mia nzitukulu. Oh, mia nzitukulu. Zolo kwa mia dingidingi. Oh, mia dingidingi. Mboko na mio mia kondozu. Oh, mia kondozu. Miduma milwengesa nsi. Buzaba biasala mpanzu. Oh, biasala mpanzu. Bionso bi e mona ntima. E mona ntima. Buzaba tia mwanga nsangu. Nsangu zo za bia di kia ntama, kia ntama, kia ntama ye. Ntele wo. Ambe ntele wo. Ntele wo. Ambe ntele wo. Ntele wo, ti wo wakana. Wakana, wakana. Ntele wo. Oh, ambe ntele wo. Ntele wo. Oh, ambe ntele wo. Ntele wo, ti wo wakana. Wakana. Bien, chers amis, nous sommes en train d'arriver à la fin de notre émission. Cela fait très mal. Cela fait très mal que pour un beau pays, grand, beau pays, un pays aussi grand que le Congo pour sa population de 5 millions, que nous ne soyons pas capables de le transformer en un Eldorado, que nous ne soyons pas capables de nous asseoir et de vivre ensemble, que celui qui est au pouvoir, il vient, il fait ses preuves. Et quand le temps est arrivé, il va s'asseoir pour essayer de continuer à faire ce qu'il sait faire. Quelqu'un d'autre arrive, qui fait ses preuves, et ainsi de suite. Pourquoi n'avons-nous pas été capables de nous élever jusqu'à ce niveau ? On a lavé les mains, on a tout fait. Pourquoi ? Cela me fait très mal de voir qu'au lieu de semer l'amour, la paix, on ne fait que semer la zizanie entre nous. Je ne sais pas. Bon, je ne sais pas qui a raison. Je sais seulement que on ne peut pas se laver deux fois dans la même rivière. C'est pas moi qui l'ai dit. Parce que l'eau coule. On ne peut pas se laver deux fois dans la même rivière parce que l'eau, s'il vous plaît, l'eau coule. Awo ntia samu luvutulu baka. Ni bo na bo kwa mituka ku ntandu, mituka ku banda. Ah, bena wa lusabo, tuka na ya tshintuka. Ni bo twena. Batele basidi mwatu. Mbwabu katia mu kakulu. Yati musa mu ntela. Nsana bwa ntshibizi ya. Yatini mbo wa sabo. Ni bo twena. Batele basidi mwatu. Nge beni kimona meso. Tayika bayaka mambu. Mpemba ga bonzo ya. Beto bani bo twena. Ni bo twena. Ngumbi za mwanga bambwa. Ku balosa loso kotwe. Ah, balosa masangu mpe. Beto bani bo twena. E tieleka ni beto bana. Ni bo twena. Twele wateka bala mu lwaza. Beto ka tulubukia. Moko swaka swaka mbizi nsunga shimili. Tieleka ni bo twena. Beto ni bo na bo. Ni bo twena. Eh ben, c'est ici l'occasion de remercier Monsieur Nianzi Godard, Monsieur Nianzi Godard pour cette belle musique. Nous autres, les artistes, les musiciens, nous faisons que nous sommes comme le moustique qui vient vous parler à l'oreille pour vous dire : « Attention, je suis porteur de la malaria, fais attention, prends soin de toi. » Parce que le sang a trop coulé dans notre pays. Il est temps de mettre de l'ordre. Laissons les morts enterrer les morts. Nous, les vivants, essayons de mettre la fraternité, la paix autour de nous. À mon sens, je pense qu'il n'y a pas un groupe qui peut se dire : « Moi, je connais, c'est moi, venez derrière moi. » Ça ne marchera jamais. S'il y a des gens qui ont des idées avancées, qui ont vu un peu avant les autres, ce qu'ils font et qu'ils devraient faire, c'est de convoquer une grande réunion des Congolais de la diaspora, des associations de la diaspora. On discute ensemble, on met sur pied un groupe, un groupe des responsables qui vont aller discuter avec les responsables du Congo-Brazza. Là-bas, il n'y a pas seulement que le pouvoir, il y a aussi d'autres personnes. De telle manière que chacun mette ses doigts pour boucher les trous de la jarre. Sinon, la jarre va continuer, l'eau de la jarre va continuer à sortir. On n'est vraiment pas assez mûr de nous tenir la main dans la main. On ne peut vraiment pas. Il faut que chacun tire le drap de son côté, mais le drap va se déchirer. Le drap va se déchirer. Après, ne donnez pas raison à ceux-là qui veulent diviser le Congo. Ah, vous savez, nous autres là, on ne sait que rire, qu'est-ce qu'on peut faire ? On ne sait que rire. Merci beaucoup, c'est terminé. C'était donc notre émission de tous les dimanches, de tous les vendredis, intitulée Le Kikongo pour voyage. Aujourd'hui, nous avons voulu, on a eu du mal à trouver les mots, hein, mais nous avons fait parler les gens qui ont pensé un peu mieux que nous, avant nous et mieux que nous. Et ceux-là, chacun de son côté, a dit ce qu'il pense de ce qui s'est passé au cours de la semaine à Paris, la semaine dernière. Donc voilà un peu, c'est une manière pour nous de dire aux gens, quand tu montes les escaliers, faut saluer tout ce que tu vois. Parce que quand tu vas descendre, eux, ils seront là, toujours là où tu les as trouvés. S'il vous plaît. S'il vous plaît. J'ai terminé. L'émission, c'est le Kikongo pour voyage. Un temps où on regarde dans les fonds et les bas-fonds du Congo ce qui se passe. Et émission se fait dans le cadre des activités de Malaki Afro Congo TV. L'émission est préparée, organisée par Malaki Makongo et présentée par le prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. Merci beaucoup, merci, merci, merci. Merci encore, merci à vous. Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. On ne va pas se quitter sans saluer Monsieur Guillaume Batota Mvuli, lui qui nous pose des problèmes, qui nous pose des questions impossibles. Pourquoi, pourquoi, pourquoi ? Pourquoi est-ce que l'avion Air France atterrit de moins en moins à Pointe-Noire ? Moi, je préfère que cet avion n'atterrisse plus à Pointe-Noire. Depuis qu'elle atterrit là-bas, qu'est-ce que nous a apporté ? Kongo diele, oh, akwe diele. Le Congo n'est pas parti, il est là. Voilà, je profite de cette occasion aussi dire bonjour au lion, le lion, le lion de Zion, à Yaya Lukongolo Kalima Kara Ipap, à Tata Nzonzi, Tata Nzonzi, Nzonzi Tata Ndombi, à Frédéric Missilou, bonjour Tata Frédéric. Et voilà, voilà, voilà. Ben, c'est bien. Merci ceux qui vont nous entendre dans les jours qui vont venir. Merci beaucoup et voilà, partagez ce direct. C'est comme ça qu'on peut petit à petit nous aider à nous comprendre. Merci. C'était donc Malaki Afro Congo TV. Nous avons terminé. Au revoir. E ngola zame zizeye bana yanga. Remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame. E ngola zame zizele vana yanga. E vana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai tate mu nzila Kongo. Ai tate mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame.